สวัสดีครับพบกับผมนะครับพีจาก Audio Force นะครับและเอเชียค่ะสำหรับวันนี้รายการ Audio Play ของเรามีกิจกรรมสุดพิเศษมีอะไรบ้างคะคุณพีคอนเทนต์นี้ถือว่าเป็นความพิเศษอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเราได้รับเกียรติจากคุณจอห์นแฟรงค์นะครับแล้วเรามาอยู่ในสถานที่ที่วิเศษมากๆนะครับคุณจอห์นแฟรงค์ก็คือเจ้าของแบรนด์ Chord Electronics นั่นเองครับเป็นทั้งผู้ก่อตั้งแล้วก็ผู้ออกแบบด้วยตัวเองเลยซึ่งอันนี้เป็นโอกาสที่ดีงามมากๆโอกาสที่หายากเพราะว่าการที่เจ้าของตัวเป็นๆเนี่ยตัวจริงเลยนะครับจะมาเยือนเนี่ยทั้งทีเนี่ยหาโอกาสได้ยากครับแล้ววันนี้เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษที่ผมและทีมงานนะครับเราได้พูดคุยกับคุณจอห์นแฟรงค์กันอีกครั้งหนึ่งแบบเจาะลึกสัมภาษณ์นะครับและรับชมการเปิดตัวสินค้าใหม่น่าสนใจมากๆเลยค่ะใช่ครับซึ่งเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไปชมกันเลยค่ะครับ Hello John Hi Welcome to Thailand again Thank you very much It's always wonderful to be here It is a wonderful country and the welcome is always very warm John could you please kindly introduce yourself Okay I am the Chief Designer of Chord Electronics and I am the owner of Chord Electronics. I founded Chord Electronics back in 1990. So Chord has been going some time, but I must say that I'm still heavily involved in all the design aspects and the direction of the business. So I am very happy to have the real owner to be here because John could give us the very useful information.of Chord Electronics. Yes, I understand. Yes, it is always a pleasure to come here. And the good thing is that I have a lot of information because I have the history. Yes. Essentially, I am the history of Chord. And I think we'll have a nice interview and I can give you a lot of information about me and about the company. Wow, good. That's perfect. So shall we have some seat and then we sit together?Yes, we can sit comfortably and I can talk about some new products and the history of the business. So John, could you tell a little bit of the Chord history? I'd love to. It's quite long and quite involved and I hope that I will tell some interesting facts about the history of Chord. Yes. So my earliest days as a designer, I was a designer for electronics for aeroplanes, fast jets mostly, fighter aircraft. And there are many aspects in that design where you're being pushed by your management to use very advanced techniques and such that the techniques that I was using back then, which was over 40 years ago, are only really going into the consumer field now. So many years that we've had this technology around, and but fortunately, I was very lucky because I had that knowledge base that I could apply to my audio hobby. At the time that I was a young engineer working on aeroplanes.I was also a great audio hobbyist and I used to make amplifiers for myself and also my friends because we always wanted nice big amplifiers for discos and things, whatever we were doing at the time. But it was a great hobby because it also made a little money for me, which is great. So that's what I was doing when I started out. Then after that,I went into industry, but I left my design ideas and really expertise behind. So I was doing management things, and I joined a company called Raytheon, and I became a director of that company and a director of a company called Aztec, and a director of AT&T. So.I had a very good industrial career. I went to the top in those fields very quickly, or those particular companies. So I think one thing that always surprised me was that I really missed
the act of actually having a soldering iron. You know, while I was doing management things, I really missed having a soldering iron and just getting a design out of the drawer, and I would play with it, you know, just to enjoy the act of being creative. So really, I decided after my industrial career that I wanted to start an audio company and go back to my design roots. So I was able to do that because in industry I'd made enough money that I could take the risk of going into and making my own company. And we started very small. We started, fortunately I had quite a large house, and I had a large garage, and we started in the large garage. เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายความนะครับก็คือทางมิสเตอร์จอห์นแฟรงค์เนี่ยประวัติเนี่ยมาจากวงการอากาศยานนะครับหรือก็คือเครื่องบินเจ็ตหรือเครื่องบินรบเลยนะครับเพราะฉะนั้นในวงการนี้ถือว่ามีความซับซ้อนแล้วก็เป็นเทคนิคที่เฉพาะมากที่เขาแจ้งนะครับไม่ว่าเป็นการออกแบบเครื่องบินหรือวัสดุที่ใช้เนี่ยสเปเชียลเทคนิคเนี่ยถือว่าลึกล้ำและซับซ้อนมากต้องมีความเชี่ยวชาญอย่างสูงต่อมาเนี่ยเขาก็ได้มีแพชชั่นในการออกแบบงานวิศวกรรมต่างๆรวมถึงเครื่องเสียงบ้านด้วยครับเป็นเครื่องเสียงระดับไฮเอ็นด์ทุกอย่างเนี่ยพัฒนามาจากแพชชั่นและถูกนำมาก่อตั้งเป็นบริษัทคอร์ดนั่นเองครับซึ่งแรกๆเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่เล็กเริ่มก่อตั้งแต่ณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่เติบโตอย่างรวดเร็วและเป็นบริษัทใหญ่เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมและก็เครื่องเสียงระดับท็อปของโลกเลยทีเดียวครับผม So from around 1990 I decided that I wanted to start my own company, and I decided on a name which was Chord Electronics, because chord has a musical tone and it has a nice round C at one end and a D at the other, and it fitted the idea of what I wanted for a badge. So Chord became the name of the company. So I think I was very lucky because I was able to bring across some design philosophies that I had in my aeroplane designing days. You see, the one thing about electronics for aeroplanes is that it's very critical. You can't have a simple fix for a problem. If you have a design problem, you can't have a simple fix, like a band-aid to put over the top. And this, because if you do that, and there might be a problem with a fix. So if you take certain big manufacturers of aeroplanes at the moment, they're having big problems because they are trying to fix a hardware problem with their big engines hanging out the front of their plane with a software fix. And that didn't work, and planes crashed and people died. So it's very important that you get to the nub of any design issue right to the point, and then you fix that issue there, even if it costs a lot of money to fix it, in other words expensive componentry, or if it takes a lot of time and a lot of design effort, you must fix it so you have a perfect solution. So เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจและน่ายกย่องมากเลยครับสำหรับคุณจอห์นแฟรงค์เพราะว่าทางคุณจอห์นแฟรงค์เนี่ยได้เท้าความถึงตอนที่ทำงานอยู่ที่บริษัทของ Aerospace หรือเครื่องบินเจ็ตนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนะครับหรือว่าวัสดุหรือการที่ตอน fixing เนี่ยหรือตอนแก้ไขปัญหานะครับอาศัยความเชี่ยวชาญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมนะครับการออกแบบใช้วัสดุหรือการแก้ไขปัญหาเนี่ยตอนจังหวะที่มีปัญหานะครับสำหรับวงการเครื่องบินเนี่ยอุตสาหกรรมเครื่องบินเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะถ้าเกิดคุณพลาดเพียงครั้งเดียวเนี่ยอาจเกิดถึงความตายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางวงการอุตสาหกรรมเครื่องบินเนี่ยถึงเป็นอะไรที่โอ้โหใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากนะครับต้องมีความเชี่ยวชาญและแทบจะต้องเป็น 100% เลยนะครับในเรื่องของการออกแบบหรือแก้ไขปัญหาและใช้ต้นทุนมหาศาลครับว่าจะเป็นช่วงของการซ่อมเนี่ยหรือแก้ไขปัญหาเนี่ยถ้าต้องใช้เงินจำนวนมากเนี่ยก็ต้องจำเป็นเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นความเชี่ยวชาญในการออกแบบของแบ็คกราวด์ของคุณจอห์นแฟรงค์นั่นเองครับ Okay, so the other big advantage that I gained from my avionics days was that I'd
been working on power conversion products that go into the black boxes that aeroplanes have. And invariably during the design process of, say, a black box maybe had lots of digital cards and a little space for a power supply at the back. And then sometimes the Air Ministry would come along and say, well, we need more slots for the digital side. So unfortunately, you've got the shape and size of at the back of the box, which is something like a chicken's wing. And by the way, we need another 200 watts from it. So therefore, I was being pushed to use very advanced techniques, high frequency switching, and using transformers, which were very flat, very small, and known as planar transformers. And they're the typical products that I'm using in our amplifiers now. ในทางประสบการณ์ของคุณจอห์นแฟรงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพาร์ตต่างๆหรือเทคโนโลยีต่างๆของ Aerospace เนี่ยก็ถือว่าผ่านมือมาเยอะมากทั้งอุปกรณ์ดิจิตอลนะครับหรือจะเป็นพวก Transformer ที่อยู่ในเครื่องบินนะครับการแก้ไขปัญหาเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าซับซ้อนและต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงมากนะครับทั้งระบบสวิตชิ่งนะครับระบบไฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถือว่าเป็น expertise มากๆสำหรับคุณจอห์นแฟรงค์แล้วก็ก้าวเข้ามาสู่วงการเครื่องเสียงนะครับที่เป็นเทคโนโลยีอันก้าวล้ำนั่นเองSo that was a big advantage. So I was able to, most power amplifiers of that time were using rather large transformers. You know, the typical competitor units, they would be great big donut-style transformers working at low frequency. Like a toroidal transformer, yes, yes. And the problem with that is that those transformers exude around them a huge mains field. And so they have a lot of intrinsic problems. And also, because they're very big, they would also pair these transformers with big capacitors. And the problem with big capacitors is they're very slow. So you can put a lot of energy into a big capacitor, but the energy takes time to go in and time to be pulled out. So there are disadvantages. So with our designs, because we're using very high frequencies in our power supplies, we can put energy into the power supply and take it out very rapidly. This means the amplifier circuitry gets power exactly when it needs it, not 10 milliseconds or 100 milliseconds later. It gets it exactly when it needs it. And this gives an immediacy and an accuracy to the amplifier that many large old-style designs just don't have. ตัวอย่างในเรื่องของ power amplifier ของ Chord นะครับที่ทางจอห์นแฟรงค์เนี่ยกล่าวถึงในเรื่องแรกเลยก็คือภาคของพวก power supply นะครับที่อยู่ในแอมป์ทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบเจอหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับที่มีขนาดกลางบ้างหรือใหญ่มากๆซึ่งทางคุณจอห์นแฟรงค์เนี่ยจากประสบการณ์เขาเนี่ยแล้วก็ได้ที่วิจัยมาเนี่ยวงจรเทอรอยด์เนี่ยภาค transformer นี้นะครับจะมีความหน่วงมีสัญญาณรบกวนที่รบกวนกับภาควงจรต่างๆและที่สำคัญก็คือช้ามากครับการเดินทางของกระแสไฟเนี่ยถือว่าช้านะครับผิดหลักการของทาง Chord Electronics นั่นคือทำให้เป็นการออกแบบในระบบคาปาซิเตอร์นะครับที่มีพละกำลังมหาศาลและรวดเร็วนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้แอมป์ของ Chord นะครับให้รายละเอียดเสียงที่สมจริงนะครับมีสปีดที่แบบเหมือนดนตรีจริงๆเลยให้ความเป็นมิวสิคัลเนี่ยสมจริงมากที่สุดนั่นเองครับ Yeah, I think the design of the amplifier circuitry and the design of the power conversion circuitry that is necessary is very important. Because if you get it right, then you get the emotion that the artist is putting into their instrument and into their voice and whatever. You get all of that. If you have an amplifier which is rather sluggish and kind of muddy sounding, the problem is that emotion stays in the studio and it doesn't come to the record. So, or it does come to the record, but it just doesn't get out of the record because of the amplification. So it's vital that you have the ability of the amplifier to be fast enough to get all the harmonics and other information that the music contains. I see. Yeah.
นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับ Power Amp Chord เนี่ยเพราะว่าทางคุณจอห์นแฟรงค์เนี่ยได้เล่าว่าถ้าเกิดแอมของท่านเนี่ยถูกออกแบบผิดหลักการนะครับทำให้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเพราะว่าไม่สามารถถ่ายทอดเนี่ยรายละเอียดที่ทางนักดนตรีเนี่ยมิวสิกเชียนนะครับที่บันทึกตั้งใจถ่ายทอดออกมาเนี่ยไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้ราวกับความเป็นจริงซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆครับถ้าแอมตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับนี่เป็นเทคโนโลยีของคอร์ดนะครับที่ตั้งใจทำให้การถ่ายทอดทุกฮาร์โมนิกเสียงเนี่ยแล้วก็รายละเอียดเสียงเนี่ยออกมาได้สมจริงและมีความเป็นมิวสิคัลสูงสุดนั่นเองครับ With Chord, we were very lucky when we were a small company. We were approached by some engineers at the BBC that had heard about our amplifiers from some people at Spendor, actually, because Spendor are also ex-BBC engineers. Yes. So they approached me and they said, we have a problem with a studio called Maida Vale. Now, Maida Vale is a studio in London. It's quite close to EMI's Abbey Road studio, and Maida Vale is where all the groups and artists go to record for the BBC. So it's a very critical studio, and they were having sound problems. The engineers were not happy with the sound they were getting from the studio, and they were considering that they were going to pull out all of the fittings and fixtures and rebuild the studio from them. And they were worried about this because it was going to cost many millions of pounds to do that. So as a final hope, someone said maybe it's the amplifiers not driving the loudspeakers correctly, the ones that they were using. So they asked us to put some samples in. And when I put the samples in, the engineers said, I'm sorry, John, but the BBC will take a long time to qualify this because even to qualify a switch or a microphone or anything for broadcast use, it takes them a long time. They have to do a lot of testing. So it was surprising when about 3 weeks later, the engineers called me back and they said, well, John, we've actually approved your amplifier. And I said, how come? You said it would take a year. He said, but we needed it desperately. So they did all the work. So they must have been working nights or whatever. But anyway, I was very thrilled because here I was, a startup company, small company, and I had this BBC contract with a qualified BBC broadcast qualified unit, which was unheard, really surprising. So I was very lucky. But what happened after that was that in the recording world, engineers move around and record producers and artists, they move around from studio to studio in London. There may be a dozen studios that are used in London. And suddenly I started getting calls from many major studios and they said, your Chord, we're very interested in listening to some of your amplifiers. So suddenly, I started Chord as a consumer company, but suddenly the recording world were calling me and saying, please, can you bring your amplifiers and we'll try them. And so I took some up to EMI Abbey Road studio. Now, Abbey Road Studios is really still very famous, but mostly it's famous for the Beatles. But also Elgar recorded there, and it's a huge studio, really. But we left our 2 amplifiers there. And I hadn't heard back. And so I just decided, I've been into London, I decided I may as well go and pick those amplifiers up. And what had happened was I walked in to collect the amplifiers, and this guy at the desk, with the sliders and everything, he said, what are you doing? I said, I'm just taking the amplifiers. He said, no, you're not touching those at all. He says, they're staying. They're the best amplifiers they've ever had in Abbey Road. So I was very lucky, really very lucky. Our luck continues with Abbey Road because they, even though they've had other amplifiers, they are now refurbishing their studios again, and the amplifiers that they've chosen, they've just ordered
another big batch of Chord amplifiers for Abbey Road Studios. Wow. So that's really it's about 34 years between their first batch of amplifiers. Then they had a second batch, and this yeah. So it's 34 years difference, but it's thrilling, really. May I know what is the first model that is? The first model that they had was, I think it was called the SPM 1200 amplifier, but it was a pro version. I'm not exactly sure what the number is. It's a long time ago. Oh, very long time. Yeah. ถือว่าเป็นเรื่องของความโชคดีและความสามารถของคุณจอห์นแฟรงค์นะครับ เพราะว่าจากบริษัทเล็กๆเนี่ยแต่ได้ถูกapproach ก็คือการเข้ามาหานะครับเข้ามาถึงบริษัทคอร์ดนะครับแล้วก็ได้มีความเกี่ยวเนื่องกับทาง BBC ด้วยในแอมตัวแรกของคอร์ดนะครับอย่างเช่นในวงการ BBC เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลำโพง Spender นะครับมีคนรู้จักเนี่ยเข้ามา approach หากับแบรนด์คอร์ดนะครับนั่นคือแอมตัวแรกของเขาเนี่ยได้ถูกยกย่องแล้วก็ชื่นชมจากทาง BBC นั่นเองครับซึ่งตอนแรกเนี่ยกว่าจะอนุมัติเนี่ยทางทีมงาน BBC เนี่ยบอกว่าโหน่าจะเป็นปีเลยนะแต่กลับกันเลยครับในระยะเวลาไม่ถึงเดือนเนี่ยแอมของเขาเนี่ยได้ถูกยกย่องแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ถูกแอปพูฟจากทาง BBC นะครับแล้วก็ถูกนำไปใช้ในสตูดิโอที่โด่งดังนะครับอย่างเช่น Abbey Road นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าวิเศษมากๆสำหรับคุณจอห์นแฟรงค์เพราะในยุคนั้นเนี่ยเมื่อ34ปีที่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากครับก็จะมีแอมตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยและถูกกล่าวยกย่องและชื่นชมมากที่สุดว่าเป็น the best amplifier ที่ทาง BBC เนี่ยเคยได้รับฟังเลยทีเดียวนั่นเองครับผม So after Abbey Road took the amplifiers, really wonderful things kept happening. We were contacted by Sony in New York. So we supplied for their studios, but also studios like there's a studio in America called Skywalker Ranch. Now this studio was set up by a guy called George Lucas, and he was the guy that made Star Wars. And he had an engineering manager. He still got us. She's still there, and she's great. Her name is Leslie Ann Jones, and she's very, very clever lady, does all of the things. Because George Lucas has now sold his studios to Disney. So Disney own the studios, but it's still all the same team. So all of the films that you're watching, all done with Chord. Exciting. Yeah. So this is a lot of stuff that people don't know about Chord. I mean, Chord are actually quite an exciting company. But I suppose really, typically British, we haven't really shouted about it. But, you know, whereas American companies, they talk a lot. Yeah. And they don't have a lot to say. But, you know, I think it's time really that you know, we've really said just how good we are. And Leslie Ann Jones, the story of Leslie Ann Jones, she said that please can we try some of your amplifiers, and this was George was wanting to get the amplifier for his studio, and she'd heard about the Abbey Road deal that we had, and she said, can we have the same amplifiers? And I said, yes, of course. So we sent some over, and anyway, at a hi-fi show, Leslie in America, which was probably Las Vegas, I guess, she came to the studio and looked us up. She said, John, I really want to thank you. And I said, why? She said, for your amplifiers, because George was driving us crazy, you know, as engineers, because he's absolute perfectionist. And he was asking them to take in all of the big American amps to listen and see which was the right one. And only when we put our amplifiers in, and this was after maybe he'd been doing this for 18 months, you know, trying this and that, whatever, never satisfied. And then when we put our amplifiers in, he said, that's it, that's the sound I want. So she said, John, I just want to thank you very much for putting your amplifiers in, because George became much more amenable and very happy. So that was really lovely. And she said, "Oh, and by the way, would you like to go to a party at Skywalker Ranch
to talk about. And I said, well, can I publicize the fact? And she said, can we do it for you? And they did. So they did put out a lot of press release that we are taking Chord amplifiers. So it was wonderful thing. And just recently, we've just put some new amplifiers in for her. You know, as far as I know, haven't heard either way, but I'm pretty sure she's happy because if she wasn't, she would have let us know by now. So they'll be staying, and exactly the same thing has happened with Abbey Road as well. So we're building up our pro side and also the consumer side because they're very complementary. Because sometimes audiophiles get the impression that their music is magically produced somehow, but it isn't. It's produced in studios by recording engineers. And if you give them the right kit, then they can do a better job and actually making the right sounds that go onto the records and the CDs and the downloading stuff. ตั้งแต่ได้ถูกทาบทามโดย Abbey Road Studio นะครับหลังจากนั้นเนี่ยงานเข้าเลยนะครับมีหลายสตูดิโอหรือหลายบริษัทเนี่ยติดต่อมากันเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Sony Music นะครับหรือว่าจะเป็น Skywalker ของ George Lucas นั่นเองที่ทำในเรื่องของ Star Wars ที่ทุกคนรู้จักนะครับหรือว่า Disney Music นะครับก็ถูก reproduce โดย Amp Chord นะครับนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบถึง background และเบื้องหลังของคอร์ดในจุดนี้นะครับซึ่งทาง George Lucas เนี่ยแล้วก็คนสนิทที่เป็นผู้หญิงที่เขาได้เล่าถึงนะครับได้ถูกทาบทามเนี่ยแล้วก็ชื่นชมของ Amp Chord มากๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกใช้ Amp Chord เนี่ยในการ reproduce ผลงานดีๆออกมาอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มของเพลงนะครับหรือว่าจะเป็นหนังระดับฟอร์มยักษ์นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มากๆที่แอมของคอร์ดตัวแรกนะครับถูกยกย่องและถูกรับเลือกให้ใช้ในสตูดิโอชั้นนำเนี่ยระดับโลกเนี่ยทั่วโลกเลยซึ่งทำให้แอมคอร์ดนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นเบื้องหลังแห่งความสำเร็จในการที่จะเป็นแอมที่สามารถถ่ายทอดความเป็นตำนานของบริษัทผู้ผลิตเสียงระดับแนวหน้าของโลกนะครับออกมาอย่างหลายรายการไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าหนังนั่นเองนะครับเชื่อว่านี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคอร์ดครับ So really, I think what has been one of the wonderful things down the years is that really Chord has been involved in many aspects of the music world, the Western music that is being recorded. I mean, many people have bought our amplifiers, like Paul McCartney, for instance, one of the Beatles, he was. And then Ray Charles, old jazz musician, very, very famous guy, and people like Herbie Hancock. And right up to the present day, you know, I can't name the groups, but apparently they're really happening, you know, with the kids, you know. So it's great. It's a wonderful thing, and I think that's the wonderful aspect of our business. That really it's about not just the listening to hi-fi as a piece of equipment, but it's actually knowing how that piece of music was recorded. And I think that's a very important thing, and I just love that aspect of the business. I'm very lucky.